Tommy Naden qui est en ligne pour nous donner des précisions concernant cette cargaison de pétrole qui aurait été contaminée. Des informations erronées, monsieur le ministre, bonjour. Bonjour, bonjour Abdullah, bonjour les auditeurs de Waza. Merci d'être sur Waza FM, en effet. Donc, ki linformasion ena pou kominike lor la, monsieur le ministre? Ena bann informasion ase kontradiktoir pe sirkile sur enn kargezon petrol, karbiran, lesans, ki paret inn kontamine. Premierman, mo tenir a asire tou bann otomobilis ki lakargezon desans, setadir lesans ki an sirkilasion a Moris, e de bonn kalite. Pena okenn problem a so nivo. E nou finn ena bann dout ki pe instale par plizier personn, non? E mo tenir a presize, kan nou koz karbiran, kan nou pe dir enn bato inn kontamine, nou ena diferan tip de karbiran. Nou ena premierman lesans, nou ena diesel, nou ena Jet A1, plis nou ena fuel oil. Kan nou koz karbiran, nou pe koz de kat. Me kan vinn dir lapopilasion finn ena enn bato ki finn vini, e le karbiran inn kontamine, me ki finn kontamine? Anfindkont, mo tenir a presize ki efektivman, o mwa de desam, kan ti ena enn bato ki ti rant dan lepor, lesans ki ti trouv dan so lakaz, ti oke, dan so rezervwar, pa ti ena okenn sousi. E rien a voir avek lesans ki nou pe koz pou le veikil la. Kan nou pe ponp li, kan li pe sorti lor lalin la, nou trouve ki ena enn problem kelkepar. Ou kone, ena enn protokol ki bien etabli. E sa protokol la, nou swiv li a la reg. E di moman ki nou trouv kit anomali, nou aret desarz bato la. E nou al fer bann analiz plis aprofondi. E apre plizier tes, nou finn trouve ki ena enn problem a lafin. E lerla nou finn blok le bato e le fourniser finn avoy nou enn deziem bato pou ki nou kapav ranplas lakargezon. E antretan, bann exper finn travay pou gete de kouma kapav dan rezervwar li oke kan li sort problem. E lerla ki nou finn, ki vwala, finn konstate enn problem o nivo de so laponp. Me antretan, kan nou pe koz lesans ki finn kontamine, ki nou finn retourne. Efektivman, kan li pas dan bann tiyo pou ariv ziska kot rezervwar, ena enn sertenn kantite sa. E nou bizin flush tou sa bann tiyo la. E kan nou fini flush sa bann tiyo la, nou bizin dir ki bann operater a Moris finn tre kooperatif, nou bizin gard li dan enn tank, parski nou pa kapav deverse li dan lanatir. Nou finn gard li dan enn tank, e kan finn fini konpletman, lerla nou retourn sa ki ena lor sa tank la, lor bato pou ki bann la retourn li kot bizin retourne. Une précision, monsieur le ministre. Lor sa kargezon la, c'était l'essence pour l'auto, pour quel type de véhicule? Anfindkont, ti ena Jet A1, setadir pou avion, avek pou loto, avek le diesel la. Donk, ena bann protokol ki tre etabli, ki an plas, ki nou make sure ki li swiv tou bann kriter ki deza etabli. Alor, vinn sem bann dout dan latet de zotomobilis, vinn dir, ah, si enn dimoun so loto pe karote akoz sa. Rien a voir, konpletman diferan. Finn ena efektivman enn kominike de lasosiasion bann revander de vwatir ki ti met an dout kalite de lesans. Ou kone, se enn kominike ki finn tire par enn lazans. Ek mwa, mo redir, mo pa anvi rant dan bann polemik, parski mo pa le met tor lor X, Y, Z. Tou sa, se enn lasenn. Kan lesans la, kot li sorti, kot li vini, kan li sorti dan rezervwar STC, kan li ariv dan stasion servis, kan li ariv dan bann loto, sa, se enn lasenn. Alors, deux autres questions, monsieur le ministre. Enn, ti ena bann esantiyon ki ti anvwaye a letranze pou bann analiz. Sa, nou pa'nn konn le rezilta, ou alor petet inn kominike, me li pa'nn ariv ziska nou. Answit, finn ena bann exper britanik ki vinn fer bann analiz. Ki linformasion ou kapav kominike lor la? Les mo, ankor enn fwa, rasir tou dimoun e sirtou amenn plis de presizion. Bann analiz ki nou pe fer, se pa zis analiz de lesans. Se lanaliz de lesans ki trouv dan le rezervwar main, savedir kan li sorti lor bato, li rantre. Dezieman, bann analiz dan sak stasion servis, savedir nou ena kat diferan stasion servis a Moris. Bann esantiyon ki finn pran de bann tank, de bann loto ki finn dir, entre guillemets, andomaze, e bann loto osi ki pe roule. E osi bann analiz de bann pies de bann vwatir ki finn dir ki andomaze. Alor, tousala fer enn analiz konple. Ou pou dakor avek mwa, Abdullah, se pa enn ti travay, se enn tre gro travay, e an profonder ki bann la pe travay o nivo Langleter, e o nivo, e tou sa bann analiz la pe fer par bann exper etranze konpletman indepandan de renon internasional. E le rapor, ou panse konbien de tan, monsieur le ministre? Nou swete ziska lafin di mwa, li bizin fini rantre, pou nou kone exakteman le problem sitie ou exakteman. Pou ler, y a pas de souci, y a pas de problème. Donc, la qualité de l'essence, fiable, aucun problème. Ou kone, tout type l'essence, hein. Mo ti anvi presize osi, kan bann lasosiasion de zinportater de vwatir nev finn vinn ver nou, finn dir nou, il se peut ki, vwala, sa pe koz sa bann sousi la. Toutswit, nou finn remont lafer, setadir dout ki finn existe avek le fourniser. Nou dir le fourniser, get sa, ena enn dout ki finn existe akoz de sa, e nou anvi ki zordi li vinn zero. E le fourniser finn abide completely, e mo kapav dir li, mem sa dout la, nou finn tir li. Nou pa pe dir sa finn provok bann dega, me nou pe dir, vi ki ena enn dout instale, nou finn demann le fourniser retir sa dout la pou ki, a lavenir, nou pa gagn bann... Et c'est qui le fournisseur? Alor, le fourniser, se Vitol. settle pou linstan. Donk, linn donn nou garanti ki lesans, bann karbiran ki pe avoye dan Moris, tre fiab. Non, enn, li tre, tre fiab. Apre, nou ena bann tes ki nou pe fer par bann surveyor konpletman indepandan, ki pe fer zot analiz, zot. E once ki lanaliz, si demin ena ki dout dan lanaliz ki zot pe fer, nou aplik le protokol ki deza bien etabli. Nou atann ki lexper etranze, setadir le surveyor, donn nou so rapor final. Lerla, nou dir go ahead pou ki bann lesans ou, setadir le karbiran an zeneral, kit le navir pou li vinn aterir dan nou bann rezervwar. On vous remercie, Monsieur le ministre, pour ces précisions. Merci beaucoup.